Rimis on ette nähtud kõikidele uutele töötajatele töökeskkonna ja tööohutusalane koolitus ennem tööle asumist. Tööülesandeid ja kohustusi õpetati talle siin poes koha peal vanemate kolleegide juhatusel. Kui inimene ei ole varem sellel ametikohal töötanud, siis see on elementaarne, et tuleb inimesele ette näidata, millised on tema töökohustused, mida temalt oodatakse ja kuidas ta peab neid tegema. Toomas saab samasuguse koolituse nagu enamus uued töötajad. Võibolla selle vahega ainult, et me arvestame tema eripäraga, et temale peab andma ühe korralduse korraga, ühe juhtnööri korraga, et kui ta on selle selgeks õppinud, siis ei ole enam probleemi. Seal räägiti ohu ja ohutusasjadest, no, aga kui ma siia koha peale tulin, siis mind juhendati, mis ja kuidas tuleb teha. Kasulik koolitus? Jah, enam vähem. Et läheb töö juures vaja? Jah, ikka. Ja no, hiljem ma pidin arstlikul ülevaatusel ka läbi käima, et kõik, kes on toiduga kokku puutes, et need peavad arstlikul läbivaatusel käima. Aga see koolitus tegi? Rimi inimesed või tulid kusid väljas pole eraldi koolitajad? Rimi inimesed. Ja me tutvustasime kõigile Toomast, aga mingit erikoolitust meeskond sellega seoses küll ei saanud. Kohtleme ja suhtleme täpselt nii nagu kõikide teiste töötajatega. Toomas on väga hästi sisse elanud, ta on väga tubli, väga töökas, ta soovib tööd teha, ta saab kõigega hakkama. Ta on aeglasem, aga sellega me arvestame ja me oleme Toomasega väga rahul.